بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана Дала мукъалахь, рогӀера суннат дуьйцур ду вай, 186-гӀа ду хӀара. سنة الصلاة 11 ركعة ليلا. Буьйсанна 11 ракаӀатта суннат ламаз дуй, и дара, цуьнах лаьцна дуьйцур ду кхо. ТӀаккха хӀара суннат дӀадолош муаллифо боху, من أراد боху, ша лууш верг, أن يتقوى على الأعمال الشاقة في الحياة. Шен дахарехь цхьа хала йолуш йолу Ӏамалш юй, хала болуш болу белхаш буй муьлхха балахь а, тӀаккха дуьненан белхаш хуьлийла уьш, я эхартан белхаш хуьлийла уьш боху. Оцо и къиямул-лайли лардан деза цо боху. Къиямул-лайла иза, буьйсанна деш долу ламазаш ду уьш. Буьйсанна ирахь латтар олу цунах, буьйса денъяр ду иза, лууш дерг ламаз дарций. Дала Къуръан чохь аьлла аят Дала доккхо: «إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا», аьлла-кх Дала субхьанаху ва таӀала пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара дисина долчарах аввалал биӀса хилла ду аьлла ду хӀара, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваийтина пайхамаралле, юьхьиг юй и йолчу хенахь, оха хьуна тӀе доссор ду хьуна деза долуш долу дош аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха, деза долуш долу дош боху лууш дерг и цунах Къуръан ду, эцу дашах лууш дерг Къуръан ду, тӀаккха и деза хиларций Дала цуьнан чохь тӀебехкина болу белхашций. Фараидаш долуший, ташриӀаташ, дехкина долу низамашций. «إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا», аьлла Дала. ДӀавижинчул тӀаьхьа хьалагӀеттина ламазехь буьйса денъеш, йолу хан юй, и болх ахь бара, «هي أشد وطئا» ду хьуна и боху. Иза, хезаш дерг оцу даг чохь долчунца, цхьаьна а хӀоттаделла, цуьнца там беш и дӀанисдаларехь гӀоле долуш, чӀогӀа долуш ду хьуна иза, «وأقوم قيلا». Билгалдаларехь, кхетам сов хиларехь, ясный хиларехь чӀогӀа ду хьуна и боху. И буьйсанна хезаш дерг, хӀунда аьлча, дуьне тийна долу дера, тӀаккха адама хьаьдди, дедди леш, гӀовгӀа, тата, кхидерг доцуш тийна хан и йолу дера, и кхетаман ладогӀа, хьаэца, даг чу и дижа, цуьнах кхетам совбала, и хан гӀоле ю хьуна боху. «إن لك في النهار سبحا طويلا». ТӀаккха, баккъалла денахь хьан гӀуллакхаш хиларехь, хьо ведда леларехь, и Къуръан дешарх хьо дӀахьовзош белхаш хуьлу боху денахь. Буьйсанна хуьлучул а, тӀаккха буьйсанна и Къуръан ахь доьшуш хилчий, цуьнга, кхетам хьо цунах совбаккхийраш хилчий, цуьнга ладогӀа, хьан лергана и хезаш дерг хьан даг чу дижарехь, сов гӀоле долуш нисло и бохург ду иза. ТӀаккха, «فتحمل القول الثقيل» боху. И деза хила долуш долу и дош, и Къуръан, ахь хьайна тӀехь и дӀадахьархьама, «يحتاج إلى قيام الليل وتسبيح النهار». Буьйса ахь денъяре хьашт ду хьуна и боху. Ай, хьо хьашто йолуш ву-кх тӀаккха. И деза дош дӀадахьа, хьайгахь ницкъ гӀоро кхачийтархьама, кхетам хилийтархьама, и дӀадахьадалархьама, буьйсанна дӀахӀоттий ламаз деш хилалахь бохург ду боху. «وتسبيح النهار». Денахь хьо волчу хенахь, хьайн белхашкахь, гӀуллакхашкахь волчу хенахь, и Дела хьехаварций маттехь тасбихь деш хиларе хьашт долуш ду хьуна и боху. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен тӀелаьцна лелош болх бара хьуна боху. «ثابت», ай даима лелош, «في قيام الليل», и буьйса денъярехь, буьйсанна ирахь латтарехь, ламаз тӀехь. ТӀаккха цуьнан дукхах йолу буьйсанаш, «يصلي 11 ركعة» боху. Дукхах йолу буьйсанашкахь 11 ракаӀат ламаз дора боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏайшас дийцина хьадис Дала доккхо: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم», элча вара хьуна, «كان يصلي 11 ركعة», 11 ракаӀат ламаз дора хьуна цо, «كانت تلك صلاته», и дара хьуна цуьнан и ламаз боху, яъни, تعني بالليل, буьйсанна лууш дерг дара и боху. И 11 ракаӀат буьйсанна юккъехь деш дерг дара хьуна иза. «فيسجد السجدة» боху. Оцу ламазехь сужуд дора хьуна цо, من ذلك قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية. Шух цхьамма 50 аят доьшуш барамехь, قبل أن يرفع رأسه, шен корта ша хьалатаӀабале, ويركع ركعتين قبل صلاة الفجر, тӀаккха Ӏуьйра ламаз дале ши ракаӀат дора хьуна цо баха. ثم يضطجع على شقه الأيمن, тӀаккха шен аьтту агӀор тӀе дӀатовжара хьуна иза, حتى يأتيه المؤذن للصلاة. Къамат дан ламаз дӀахӀоттош ду хьуна аьлла, и къамат деш верг вуй, и ламаз дӀахӀоттош верг, цо ду хьуна шена хаитталц, къамат дан хан тӀекхаччалца, и молла ду хьуна ван а веана, цо и къамат дича тӀаккха ду хьуна ламазана хьалагӀаттар и боху. Вай и кхул хьалха и суннат хьахийра-кх вай, Ӏуьйра ламазал хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз динчул тӀаьхьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен чохь деш хилла аьлла ду иза, и ши ракаӀат суннат ламаз динчул тӀаьхьа шен аьтту агӀон тӀе дӀатовжар и боху. КӀеззиг йолчу хенан. ТӀаккха иштта, и Ӏуьйра ламаз хан хилле, цо и буьйса денъеш хӀара вай дуьйцуш долу и суннат ламазаш дуй, уьш динчул тӀаьхьа и буьйсанна долу ламазий, Ӏуьйранна деш долу ламаз къастадархьама оцу юккъахь дӀатовжуш хиллера аьлла деана ду иза. Оцу шен аьтту агӀон тӀе. ТӀаккха и буьйса денъяра кеп, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйса юьххьехь денйина меттиг бу, буьйса юккъе яханчу хенахь денйина меттиг бу, буьйса чекхъяла яханчу хенахь цуьнан кхоалгӀа дакъа дуй тӀаьхьара дуьйцуш долу, уггар еза хан буьйсанна юьйцуш ерг, Делан къинхетам охьабуш, Дала шен лайш доьхучунна жоп луш, тӀаккха шен гечдар доьхуш волчунна гечдеш, дарба лоьхуш волчунна, цуьнан дарба луш, доьхуш волчунна цо доьхург луш, еза хан и буьйсанан кхоалгӀа дакъа ду аьлла ду-кх иза. Ӏуьйра ламаз хан хилле йолуш йолу хан хуьлу-кх и тӀаккха, одна третья часть ночи ю иза, тӀаьххьаренниг йолуш. Оцу хенахь динера аьлла ду цо. И егге хенашкахь ламазаш цо хӀунда дина хьуна аьлчи, لبيان الجواز боху Ӏеламнаха. И муьлххачу хен чохь уьш дан мегарг хилар билгалдоккхуш дира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, وهناك روايات أخرى боху. Кхин йолу риваят ю хьуна, تذكر, цара хьахдо, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يصلي 13 ركعة. 13 ракаӀат Пайхамар деш хилла аьлла деана риваяташ ду. يوميا في قيام الليل, и буьйса денъечу хенахь хӀора денна 13 ракаӀат деш хилла аьлла деана ду цо. И 11 ракаӀат деш хилла аьлла изий деана ду, дукхахьолахь 11 деш хилла аьлла деана ду. فعن عبد الله بن عباس дийцина, قال, цо элира: كانت صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Элчан ламаз дара хьуна 13 ركعة. 13 ракаӀат дара хьуна цуьнан ламаз боху. Ай, лууш дерг и буьйсанна деш долу суннат ду-кх вай дуьйцург. يعني بالليل боху, буьйсанна деш дерг. Иштта Зайд ибн Халид аль-Джухани бохучо дийцина, цо элира боху оцу Зайдс: لأرمقن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم الليلة. Тахана ша буьйсанна дуьйгӀна оцу элчан ламазана тидам банне бийр ма бу ша, цо муха до хьожур ву ша аьлла, элира цо боху ша шега. فصلى ركعتين خفيفتين. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дай долуш долу ши ракаӀат суннат ламаз дира боху. ثم صلى ركعتين طويلتين طويلتين طويلتين. ТӀаккха ши ракаӀат дира цо боху, деха, деха, деха аьлла. ثم صلى ركعتين, тӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз дира цо, وهما دون اللتين قبلهما, шел хьалха долчарел а доцу долуш дира цо боху и шиъ тӀаккха. ثم صلى, тӀаккха юха дира цо боху, ركعتين, ши ракаӀат, وهما دون اللتين قبلهما, шел хьалха хиллачул а доцу дира цо и шиъ боху тӀаккха. ثم صلى ركعتين, юха ши ракаӀат суннат ламаз дира цо, وهما دون اللتين قبلهما, шел хьалха долчу шина ракаӀател а дай деш дира цо и шиъ боху тӀаккха. ثم صلى ركعتين, юха тӀаккха ши ракаӀат дира цо, وهما دون اللتين قبلهما, шел хьалха долчу суннател а доцу деш дира цо хӀара боху. ثم أوتر, тӀаккха витр дира цо боху. فذلك 13 ركعة. Уьш 13 ракаӀат дара хьуна боху цо. ТӀаккха وقد تكون الركعتان боху, الأخيرتان في هاتين الروايتين. ТӀаккха и цо тӀаьххьара дуьйгӀна дина долуш долу ши ракаӀат боху, оцу вай йийцина йолу Ибн Ӏаббаси, оцу Зайди риваяташкахь деана долу, Шена гучу хьолехь فيما رأى боху муаллифо жайна яздинчу جزءا من الوتر. Оцу витранах дакъа дара хьуна и бах. И цхьа суннат ламаз ду, и ши ракаӀат иза. ТӀаккха فتكون ركعات القيام 10. ТӀаккха буьйсан и деш долу къиямул-лайли бохуш долу суннаташ, уьш 10 ракаӀат хуьлу хьуна бах. Ай пхи ламаз. ويكون الوتر ثلاثا. Витр ламаз кхо ракаӀат хуьлу хьуна цуьнан боху тӀаккха. Ши ракаӀат, цхьа ракаӀат долуш. 13 ракаӀат дора цо аьлча. Цо 11 ракаӀат дора аьлча, тӀаккха, وبذلك боху цо, تتفق الروايات مع رواية Ӏайшас дийцина 11 деш хилла бохуш дерг дуй? Цо дуьйцучун цийний хӀокху кепара и кхетам вай хилча, тӀаккха цхьатера догӀу хьуна шиъ бах. ТӀаккха, وهي أدرى بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته. Ӏайшат тӀех сов дика ма хаьа боху, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ламаз шен чохь муха дора, хӀунда аьлча цуьнца чохь Ӏаш ма хилла иза. وعموما делахь, فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعلمنا, элчано вайна Ӏамадора боху, أن نصلي ركعتين ركعتين, шиш ракаӀат ламаз дан Ӏамадора цо вайна боху, буьйсанна, إلى أن يقترب الفجر, Ӏуьйра ламаз хан герга яллалц, فنصلي عندئذ الوتر. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз хан хила герга еанчу хенахь, тӀаккха витр дийр ду вай боху. فعن ابن عمر дийцина, أن رجلا, цхьа стаг вара хьуна боху, سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة الليل. Пайхамаре хаьттира цо, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна деш долу ламазах лаьцна. ТӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: صلاة الليل, буьйсанна деш долу ламаз, مثنى مثنى, шиш ракаӀат ду хьуна боху. Ши ракаӀат деш, ши ракаӀат деш. فإذا خشي أحدكم, шух цхьаъ кхерахь, أي الصبح, и Ӏуьйра ламаз хан хӀинца-м тӀееана елла хӀара аьлла хеташ, и ламаз хан тӀекхачарна кхерам шена хиллехь, صلى ركعة واحدة, цхьа ракаӀат дийр ду цо боху. توتر له ما قد صلى. Оцу цхьана ракаӀатций витр дийр ду цо, шен царал хьалха дина долу и шиш ракаӀат деш долу суннаташ дарий. Витр ша бохуш долу дош нечётное число боху маьӀна ма дай цуьнан. ТӀаккха витр вайна Ӏадатехь дойуш долу ши ракаӀат, цхьа ракаӀат дина, кхо ракаӀат дар ду иза. Вукху Ибн Ӏаббас, Зайдас дийцина риваятехь ма-дийццара 13 ракаӀат нислора цигахь. Я цхьа ракаӀат дан йиш йолуш ду иза. ТӀаккха вокху муаллифо ма-аллара, оцу Ӏайшас дийцина долу хьадисехь 11 ракаӀат деш хилара, 10 ракаӀат дора цо пхи ламаз. ТӀаккха Ӏайшатан гуш цхьа витр деш хилла цо. ТӀаккха 11 нислуш хилла уьш. Вукху шина сахьабичо дийцина йолу риваятехь цо 13 деш хиллера боху, иза шиш ракаӀат деш, 10 ракаӀат дина цо пхи ламаз. ТӀаккха витр ши ракаӀат, цхьа ракаӀат долуш, кхо ракаӀат витр дина цо. ТӀаккха 13 нисделла уьш. Цундела и ракаӀаташ кеп-кепара нисделлера хьуна боху. Масрукъас ша Ӏайшате хаьттира боху, Дела реза хуьлда цунна, оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна долу ламазах лаьцна. فقالت, тӀаккха Ӏайшатас элира боху: سبع, ворхӀ дира цо аьлла. Ай, элчано, Ӏалайхиссалам, ворхӀ ракаӀат дина меттиг ю. وتسع, исс ракаӀат дина меттиг ю цо. И исс ракаӀат дечу хенахь, масалан, цо дина меттиг еана аьлла хьахийна ду жайнахь, бархӀ ракаӀат тӀаьхье-хьалхе дира цо боху. Ай, салам ца луш. Хада ца деш и ламаз, шиш ракаӀат дича салам ца луш дуй вай деш санна, бархӀ ракаӀат дина, цхьа Ӏуза эттхьаган охьахиира и боху. ТӀаккха салам ца луш, хьала а гӀеттина, юха цхьа ракаӀат тӀе а дина, тӀаккха салам делира цо боху. ТӀаккха исс ракаӀат нисделира цуьнан уьш. Кхетий шу? ТӀаккха диъ ракаӀат цхьаьна деш, цуьнах салам луш, юха диъ ракаӀат цхьаьна деш, салам луш, иштта деана а ду иза. Шиш ракаӀат деш, вайна ма-довзара Ӏадатехь вай деш дерг санна, иштта деана а ду иза. И ша дерриге и кеп-кепара хӀунда далийна хьуна аьлча, и дан мегар хилар билгалдоккхуш деана ду иза. و11 ركعة, 11 ракаӀат дира хьуна, سوى ركعتي الفجر. Ӏуьйра ламазал хьалхара шиъ ракаӀат суннат ламаз доцург 11 деш меттиг еара хьуна аьлла, Ӏайшатас иштта билгалдина цунна. فلتكن, тӀаккха хилийла боху, هذه السنة. И суннат вайна гӀо хилийла цуьнах, хала хилла йолуш йолу Ӏамалш кхочушъярехь гӀо деш хилийла вайна уьш боху, вай уьш дарций. ТӀаккха царах уггар кӀезиг дерг ворхӀ ракаӀат дарца, уггар дукха дерг 13 ракаӀат дарций дан йиш йолуш ду вай, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, صلى الله عليه وسلم, تهتدوا, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.